Go Yard. I got so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new block, where that damn bitches on my line, and you know they come straight. Hold up, what it not, 45, scope it down, like whoa. How you fucking with these hoes up? Selamat pagi Ibu, perkenalkan nama saya Perawat Puri. Saya yang berjaga di jam 7 sampai jam 12. Ini pasien atas nama Ibu Lili yang merawat alamat di Nusantara. Yesus. Coba saya tujuan saya di sini untuk melaksanakan prosedur supaya perawatan Ibu. Saya izin cuci tangan dulu ya Bu. Permisi Bu, apakah posisi Ibu sudah aman? Yesus. Saya izin masak oksigen dulu ya. Yesus. Mohon maaf. Permisi Bu, mohon maaf saya izin memasakkan masker RN ya Bu. Yesus. Sendiri kaos beduk. Ibu, saya akan kembali 10 menit kemudian. Jika Ibu butuh sesuatu, silakan pencet tombol yang ada di atas ya Bu. Terima kasih. Selamat siang Ibu, apakah masih kenal dengan saya? Saya adalah Perawat Puri. Bagaimana perkembangannya? Kan sudah agak membaik? Baik Bu, semoga lekas membaik ya Bu. Saya tinggal dulu, terima kasih. Semoga lekas sembuh. Selamat siang Ibu, perkenalkan nama saya Perawat Puri yang berjaga jam 12 sampai jam 7 malam. Apakah benar ini dengan Ibu Lili yang bertempat tinggal di Banjarnegara? Yesus. Ya, saya cek dulu gelangnya ya Bu. Iya benar. Tujuan saya di sini untuk melakukan relaksi batuk efektif dan cuci tangan dulu ya Bu. Yesus. Permisi Bu, izinkan saya memeriksa Ibu ya Bu. Baik Bu, langkah selanjutnya adalah batuk efektif. Yesus. Posisi Ibu bisa duduk. Yesus. Mari. Permisi ya Bu. Ibu, saya bantu tarik nafas 3 kali, nanti hembuskan lewat mulut ya Bu. 1, 2, 3.
Sambil ibu keluarkan darahku. Keadaannya, apakah sudah ada perbedaan? Sudah Bu, sus. Bu, semoga lekas membaik. Saya perawat Suri izin keluar. Sus.